Dort de Erika kandidiert jetzt de Gschwendtner gegen en Winkler. Der verschaukt sich allwe mehrer in d'Sophia. Und schließlich stopfen se sogar miteinander. D'Uschi möcht die zwo wieder auseinanderbringen, aber das lasst's nachher wieder bleiben. Der Hubert möcht vor sein Spezi angeben und schickt gefälschte Bildeln von einem Skiausflug ins Netz. Der ander kimmt aber dahinter und derbleckt ihn. D'Leni mag net, dass ihr Vater zu viel Schokolad frisst, aber d'Maja besorgt ihm heimlich einen. Der ander kimmt aber dahinter und macht für alle en Kuchen draus. Sarah gewinnt Billetten für ein Autorennen in Monaco. Und der Michi kauft's ihr an um 15.000 Euro, obwohl das sei Aldi lieber Ski fahren tät. Sarah spendiert den Diretari nachher ein Heim für arme Viecher. D'Rosi und der Sascha wetteifern, wer das schönere Bildeln malen kann. Über den wern's streitert, aber danach stopfen's wieder miteinander. Die türkische Großmutter von Hubert sein preißischen Diebsbangert wacht erscht nach einer Woche wieder auf, aber sie kann sich nimmer rühren. Ihre Tochter, wo ihm sei Mutter is, kimmt aa ins Spital. Aber er möcht nix von ihrer wissen.